Ito, lady driver to, lady driver. Lady driver yan. Ano? Lady driver. Siyempre, kasama rin yung escort. Escort. Lady bar. Ito na yung mga bangads natin, mga bangads. Yan. Nice. Job, job. Uy, no? Meron pa. Sana. Ay. Habol. Sige, brother. Yan. Yellow. Diretso lang tayo, no? Oh, mag-yellow trail na tayo. Sige. Ugat. Nangyari? Ano nangyari? Akala kong dinomandar kisabana. Naka-hydro eh. Ay naka-hydro ba to? Oh, hydro sepay! Nako na. Tsaka. Okay. Hop, ya. Nice!